Tista li kien. Mux kustjoni ta' arti, pero nara dedikazzjoni u ftit preparazzjoni. Selline näeb välja üks Malta kokkasaade. Laud on heast ja paremast lookas ning paremal seisev Malta kõige tuntuim telekokk James Muscat jagab televaatajatele näpunäiteid. Lisaks sellele, et James Malta kõige popim telekokk on mees ka Malta suurima lihatööstuse omanik ja Malta grilli ning BBQ assotsiatsiooni president. James on oma kodumaal tõeline kuulsus. Yes, I am a TV personality. I do cooking shows like Enn does. I'm on radio and mostly most of the media in Malta. But my main aim is mostly to educate about healthy lifestyles, healthy cooking. Ta on teinud ikka sadasid teleshowsid ja loomulikult nüüd on siis juba üle aasta on loodud Malta grilli ja barbecue liit, mille looja on siis James koos Andrese ja Andriga. Ja aasta tagasi ma käisin ise ka siis Maltal, aitasin neil esimesi barbecue showsid läbi viia, tegime suuri barbecue pidusid, koolitusi ja kõike muud sellist, nii et nähes seda elu ja olu seal, võib kindlalt öelda, et ei ole inimes, kes Maltal Jamesi ei tunne. Teine eestlane, kes Maltal hoogsasti grilli kultuuri arendab, on Andres Toompere. Andres ei käi Maltal lihtsalt äri ajamas. Mehe viis võõrale maale elama armastus. Kui mul elukaaslane elab seal, siis lihtsalt kolisin kolmas tagasi sinna. Elukaaslane on siis Malta Lanna? Jah, täpselt. Kuidas sa kohtusid Malta Lannal? Oi jummal, kohtusin ma aastat tagasi Istanbulis. Mul oli lihtsam sinna minna, kui tema siia tulla. Kauksuhed nii mõni ei toimi. See oligi selline peamil põhjus. Ja siis tuli seal tegevust leida. Ja siis teemegi täna teeme catering ja astusime grilliliidu. Ja toimetame vaikselt. Tänu Andres abile avati Maltal ka grillikool. Hakkaja mehe sõnul on tööd kuhjaga. Äkki peaks teised eestlased, kes ainult Soome tööle tunglevad, hoopis Malta poole vaatama. Kliima ju soojem ja elu eksootilisem. Mis tunne on aga Maltal äri ajada? Kes veel ei tea, siis Malta on tihedalt asustatud saareriik Vahemeres. Inimesi elab seal umbes sama palju kui Tallinnas. Kui ikkagi nagu seal elada ja seal nagu äri alustada, on võrdlemisi keeruline. Eks see on ikkagi selline vahemere mentaliteet, on selline aeglane ja vaatame homme ja küll kuidagi saab. Ja, et sellega tuleb nagu Eestist minnes nagu harjuda. Me oleme harjunud kõik tead internetidele ära tegema, et seal on pisut nagu käib teistmoodi. Rohkem paperimajandust ja jooksmist. Kuulsa telekokka James Muscati sõnul armastavad Malta inimesed üle kõige liha. Grillitakse ja süüakse ka kala ning erinevaid köögivilju, kuid seal lamba, veise ja kanaliha on kõige populaarsemad. It is extremely popular. Of course, more popular during the summer season, but you have to bear in mind that our country, the seasons are somewhat milder than in Estonia, so our summer season might, go on for 4 or 5 months. The season in Malta has already started. People are barbecuing on the beach, on the terrace, on the balcony, wherever they find a little spot where permitted. Is-sajf it-tajjeb lil-poplu kollu Malti u Estonian. Nii et selline oli Malta keelne õnnitlus meile kõigile suveks ja soovime meiegi mõnusat suve kõigile.